Maksanya masuk lagi. Tadi saya juga jalan dari sana, Pak. Harus mundur, nggak bisa naik. Oke guys, jumpa lagi ya. Kita lihat ini Dozer 155. Ini dia akan menolong mobil Sarana yang amblas di dekat ekskavator kita tadi. Kita minta bantuan sama ini guys. Wow, operatornya dengan masku ini. Mas Sopo ini. Di dalam ada LP lagi. Tidak bisa lewat dia nih. Di sana masih ada LP yang ngalangin orang survei nih guys. Ini jalur-jalurnya kalau masuk lewat teres-teres. Masih soil jadi. Walaupun 4x4 tarikannya ngeri nih. Tidak ada alat lain jadi pakai doser kita ini. Paling tarik sebentar, kalau yang tarik langsung. Sih, lembek. Setirnya steering dulu, manuver mundur. Ya, kasih turun reapernya. Oke, maju pelan-pelan. Enteng aja nih.
Oke. Seru nih. Yang masih lembek ini tidak bisa dibuat jalan, harus di samping sini lumpur-lumpur ini amfibi lewat. Ini alat kita di atas breakdown, panbelnya putus.